हाय एवरीवन मेरा नाम है रिचा ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਰੈਗੂਲੇਟਡ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਹਾਂ। ਸਾਡਾ ਆਫਿਸ ਮਿਸਿਸਾਗਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰਿਟ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਹੈ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਰੀਸੈਂਟ ਡਰਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜੋ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਨੇ ਕੰਡਕਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਰਿਲੇਟਡ ਟੂ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਆਕੂਪੇਸ਼ਨ। ਇਹ ਅੱਜ ਹੀ ਕੰਡਕਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਯਾਨੀ ਕਿ 20 ਦਸੰਬਰ 2023 ਨੂੰ ਐਂਡ ਕੱਟ ਆਫ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਸ ਸਕੋਰ ਦੀ ਉਹ ਰਹੀ ਹੈ 435 ਵਿਚ ਇਜ਼ ਵੇ ਟੂ ਲੋ ਐਂਡ ਟੋਟਲ ਨੰਬਰ ਆਫ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨਸ ਜਿਹੜੇ ਭੇਜੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹ 670 ਨੇ। Now, the purpose of making this video is especially to cater to the transport occupation workers, ਜਿਹੜੀਆਂ 10 occupations ਨੇ तो इस category ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਂਦੀਆਂ ਨੇ। They have recently, started conducting category based draws ਤੇ general draws ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗਿਣਤੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ no occupation specific draw ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕਾਫੀ ਘਟ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਅਗਰ ਆਂਦਾ ਵੀ ਹੈ draw ਤਾਂ comparatively ਕਾਫੀ high score ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ last draw ਸੀ ਉਹ 542 ਤੇ ਰਿਹਾ। ਤਾਂ ਅਕਸਰ ਹੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਟ੍ਰੇਡ ਆਕੂਪੇਸ਼ਨਸ ਹੋ ਗਏ, ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਆਕੂਪੇਸ਼ਨਸ ਹੋ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਰਕਰਸ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਪੁਆਇੰਟਸ ਨੇ ਉਹ ਕਾਫੀ ਘੱਟ ਬਣ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਅਗਰ ਸਿਰਫ ਜਨਰਲ ਡਰਾਜ਼ ਹੀ ਕੰਡਕਟ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ontario ਵਰਗੀਆਂ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਪੀਆਰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਔਖਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਡ੍ਰੀਮ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਅਚੀਵ ਕਰਨਾ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ this is definitely a good news for anyone who is working in any of those 10 occupations ਜਿਹੜੀਆਂ listed ਨੇ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਤੇ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ occupations ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ but you don't know what you all need, ਕੀ eligibility criterias ਨੇ, feel free to contact us। ਸੋ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਡਰਾ ਦੇ ਵੱਲ। ਤੋ ਸਭ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਹੈਗੀ ਹੈ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਟਰੱਕ ਡਰਾਈਵਰਸ ਦੇ ਲਈ ਜਾਂ ਲੌਂਗ ਹੋਲ ਟਰੱਕ ਡਰਾਈਵਰਸ ਦੇ ਲਈ, ਕਿਉਂਕਿ ontario ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਅਗਰ ਇਹ ਡਰਾਜ਼ ਨਾ ਕੰਡਕਟ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਟਰੱਕ ਡਰਾਈਵਰਸ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸਕੋਪ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੀਆਰ ਲੈਣ ਦਾ। ਬਟ ਕੰਸੀਡਰਿੰਗ 435 ਸਕੋਰ ਇਟ ਸੀਮਸ ਲਾਈਕ ਅ ਪੋਸੀਬਿਲਿਟੀ ਨਾਓ। ਸਭ ਲਈ ਆਲਦੋ 435 ਸਕੋਰ ਕਰਨਾ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਬਟ ਇਟ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਦੈਟ ਬੈਡ ਵੈਨ ਵੀ ਕੰਪੇਅਰ ਇਟ ਟੂ 542। ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਸੇ ਰੇਸ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੋ, ਪੀਆਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਲੈਣੀ ਹੈ being a worker in one of those listed 10 occupations in transport category। ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਟਲੀਸਟ ਕੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਤੁਹਾਡੀ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 435 ਦਾ ਬੈਂਚਮਾਰਕ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਐਟਲੀਸਟ ਟੱਚ ਕਰ ਸਕੋ। ਵੀ ਵਿਲ ਬੀ ਸ਼ੋਇੰਗ ਇਟ ਟੂ ਯੂ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੈਟਾਗਰੀਜ਼ ਨੇ ਔਰ ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਆਈਲਟ ਸਕੋਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਿਸਟ ਆਫ ਆਈ ਵੁੱਡ ਸੇ ਐਲੀਜੀਬਿਲਟੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟਸ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਤਾਂ ਜੋ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਕੈਟਾਗਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬੈਟਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਕਰ ਸਕੋ। So let me quickly take you to my desktop and see what all you need if you need to score at least 435 or a score near that. So first, what are we going to do is here on my screen, you can see the CRS calculator and it is that for the marital status, we have put single and for the age sake, we will just write any age younger than 29, let's put 28. Level of education, let's keep 2 or more certificates, meaning एक degree होएगी थोड़े को at least 3 years दी and एक और Canadian education. So this is for someone who has studied in Canada. Well ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੇਖਾਂਗੇ and then we will see if you have studied from outside of Canada, ਤੁਹਾਡਾ experience ਵੀ Canada ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਦਾ ਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਇਸ category ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ hope ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। So let's see, Canadian degree, yes, and we will choose 1 or 2 year diploma or certificate. And then official language, we will select yes and let's go with IELTS and let's keep initially 6.5, 7.5, 7.5 or 7 in reading and 6.5 in writing. So for the IELTS score, we have chosen 6.5 for speaking and writing, 7 at least in reading and 7.5 in listening. No to any other language test result and Canada ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ 1 ਸਾਲ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕਾਊਂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ in any of the listed occupations ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਆਪਾਂ 10 ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਈਆਂ ਸੀ and let's go with 1 more year of foreign work experience। ਕੋਈ ਕੈਨੇਡੀਅਨ provincial ਆਪਾਂ certificate of qualification ਨਹੀਂ claim ਕਰ ਰਹੇ at this moment। we will also not claim points for an LMIA। nomination certificate ਲਈ ਵੀ ਆਪਾਂ no ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ and sibling who is a permanent resident or citizen ਉਹਦੇ ਲਈ ਵੀ ਆਪਾਂ no ਕੀਤਾ। So with this profile your score would be 469।
So 469. So let me just take you back and revise what all we did. So ਇੱਥੇ marital status ਆਪਾਂ single ਲਿਆ 28 years age ਲਈ ਹੈ, 2 or more certificate diploma or degree programs ਲਏ ਹੈ, one out of which of course is a bachelor's degree, and if it's outside of Canada you need to get the educational credential assessment done for that. And then for IELTS we have chosen 6.5 in speaking and writing, 7.5 in listening, and 7 in reading. And work experience we have taken 1 year each, in Canada and outside of Canada as well. And then for rest everything, for example LMIA, points for siblings, certificate of qualifications we have done no. And your score in total would be 469. Now let's just play around and see if you do not have any, let's suppose, experience outside of Canada, then how much your score would decrease. And you still stand a chance because the score would be around 443, and ਅੱਜ ਦੇ cut off ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ the score is 435. So if you are someone who has at least 6 months of work experience in that particular no code and 1 year in total, because express entry ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ 1 year ਦਾ experience ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, within the 3 years you need 6 months of continuous experience, then you are able to get your profile into the pool. And let's now take another example कि ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ Canadian experience ਹਜੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, let's put it at 0, but you have on the other hand 3 years or more of work experience outside of Canada. And for education also we would put only a bachelor's degree, and Canadian education ਆਪਾਂ no ਕਰ ਦਾਂਗੇ. And let's then see what is the score. And in this case your score would merely be 368. So ace option ਦੇ ਵਿੱਚ, so for someone who is 28 years of age, who is single, 3 ਜਾਂ 3 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਾ experience ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੇ outside Canada, and bachelor's degree ਹੈ, and 6.5 bands ਉਹਨਾਂ ਦੇ speaking and writing ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨੇ, 7 reading ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੇ 7.5 listening ਚੋਂ ਨੇ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ 368 points ਬਣ ਰਹੇ ਨੇ. Now there are two ways to increase your points basically. ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਤਾਂ ਹੈ IELTS ਦਾ, if you are someone who knows IELTS, who knows English language well, and ਤੁਹਾਡੇ ਸਕੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਸਕਦੇ ਹੈ, then what you can do is, I know writing ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਕੋਰ gain ਕਰਨਾ ਥੋੜਾ difficult ਹੁੰਦਾ ਹੈ, but what you can do is work on other modules. Let's suppose 7.5 in speaking, 8.5 in listening, reading 8, and writing 6.5 again. Now let's juggle the score again and see. And ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਕੋਰ ਫਿਰ 393 ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. Now with maximum, almost maximum points in IELTS, and let's increase writing to 7 and then see, the score would be 438. So for someone who is outside of Canada, has a bachelor's, has more than 3 years of experience, and can work on IELTS, 7.5 in speaking, 8.5 in listening, 8 in reading, and writing 7. The score is 438. Now we anticipate that in the coming times, as more and more people would know about it, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ profile ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰੇਗਾ, and there might be more competition. What you can do is, outside of Canada only, you can ask your employer maybe to see, if someone is willing to give you an LMIA, and then you can gain extra 50 points even without coming to Canada, gaining experience, and then gaining Canadian education. ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ points ਜਿਹੜੇ ਨੇ 488 ਤੱਕ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ ਨੇ, right? So it's not essential ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ Canada ਦੀ education ਜਾਂ Canada ਦਾ experience ਹੋਵੇ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ category based occupations ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ occupation listed ਹੈ. ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ 10 occupations ਦੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ already in demand ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦੇ ਅੰਡਰ, ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ occupation specifically, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਸਕੋਰ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ. Now I know my clientele ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ +2 candidates ਨੇ, so let's do one more score calculation ਕਿ +2 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਕੈਨੇਡਾ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਹੋਰ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ occupation ਜਿਵੇਂ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮੈਨੇਜਰਸ ਹੋ ਗਏ, ਪਾਇਲਟਸ ਹੋ ਗਏ, ਰਾਈਟ, ਫਲੀਟ ਮੈਨੇਜਰਸ ਐਂਡ ਆਲ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਸ 'ਚ ਰੁਝਾਨ ਹੈ ਐਂਡ ਉਹ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦੇ ਅੰਡਰ ਸਕੋਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ optimum ਅੱਜ ਦੇ ਸਕੋਰ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਬਣੇਗਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣੇਗਾ, so we will recalculate the points for them as well. So again single ਰੱਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ, age let's keep 24,
ਬੈਚਲਰਸ ਡਿਗਰੀ ਦੀ ਬਜਾਏ ਹੁਣ ਆਪਾਂ 2 ਈਅਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਇੱਥੇ, ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਯੈਸ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਐਂਡ 1 ਔਰ 2 ਈਅਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਆਇਲਸ ਆਈ ਵੁੱਡ ਸੁਜੈਸਟ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਮੈਕਸਿਮਮ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਵਿਲ ਸੀ। 1 ਸਾਲ ਦਾ ਵਰਕ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ, ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ 0 ਵਰਕ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਐਂਡ ਹਜੇ ਆਪਾਂ LMIA ਦੇ ਪੁਆਇੰਟਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਲੇਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। then 434 ਸਕੋਰ ਬਣ ਰਿਹਾ which is not bad। ਸੋ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ +2 ਤੋਂ ਬਾਅਦ 2 ਸਾਲ ਦਾ ਇੱਥੇ ਡਿਪਲੋਮਾ ਹੈ, ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਐਂਡ ਦੈਨ ਤੁਹਾਡੇ ਆਇਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਪੀਕਿੰਗ ਚੋਂ 7.5, ਲਿਸਨਿੰਗ ਚੋਂ 8.5, ਰੀਡਿੰਗ ਚੋਂ 8 ਐਂਡ ਰਾਈਟਿੰਗ ਚੋਂ 7 ਬਣਦੇ ਨੇ, then you stand a chance with 1 year of Canadian work experience of course to score 434 at least and today's draw was 435। ਫਰਦਰ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇੱਕ ਦੋ ਡਰਾਜ਼ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਯੂ ਕੀਪ ਔਨ ਵੇਟਿੰਗ, ਸਕੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, then you can obviously ask the same employer ਜਿੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ 1 ਸਾਲ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਗੇਨ ਕੀਤਾ to provide you with an LMIA and your score will jump to 484 in this case। ਸੋ +2 ਵਾਲੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਨਿਰਾਸ਼ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ your job falls in one of the listed categories under express entry if this is the program that you are targeting। ਕਿਉਂਕਿ ਜਨਰਲ ਡਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ LMIA ਲੈ ਕੇ 20 ਪੁਆਇੰਟਸ ਬਣਨੇ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨੇ। ਸੋ ਲਾਈਕ ਆਈ ਸੈਡ ਬਿਫੋਰ, ਆਪਾਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸਿਨੈਰੀਓਜ਼ ਦੇਖੇ CRS ਕੈਲਕੂਲੇਟਰ ਦੇ ਅੰਡਰ ਕੀ ਕੁਛ ਸੰਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨੇ, ਪੋਸੀਬਿਲਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਇਫ ਯੂ ਆਰ ਲੁਕਿੰਗ ਫॉर PR ਐਂਡ ਲੈਟ ਮੀ ਮੇਕ ਇਟ ਵੈਰੀ ਕਲੀਅਰ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਝ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੋ ਗਈ ਹੋਵੇ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਦੌਰਾਨ that if you are targeting category based draws, it's nowhere written ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਿਰਫ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਵਰਕ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। as long as you have 6 months of experience in one of the listed knock codes in the past 3 years, you are eligible to create your express entry profile। but please keep in mind ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ express entry profile create ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਹੋਰ ਵੀ 6 selection factors ਹੁੰਦੇ ਨੇ basically ਜੋ outside of Canada apply ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। for example 6 each band zone ਤੁਹਾਡੇ ਅਗਰ knock OAB ਦੀ job ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, plus ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ experience ਹੈ ਉਹ 1 year ਦਾ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੀ ਚਾਹੀਦਾ। this applies to anyone applying for Canadian experience class, right? But ਇਸ category ਦੇ ਵਿੱਚ particularly ਥੋੜਾ 6 months ਦਾ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ and rest 6 months can be from a different knock code as well। but for FSW candidates ਜੋ outside Canada apply ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ 1 ਸਾਲ ਦਾ experience same knock code ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। so I am sure and I am confident that there will be many questions in your mind। book an appointment and we will assist you with that। thank you।